Velkommen alle sammen til Nuuk Byorkesters 5-års jubilæumskoncert. Vi håber alle sammen, det bliver en dejlig aften. Orkesteret består af vores leder John Andersen. Af vores bassist, guitarist, trommeslager og to dejlige syngepiger, Birthe Olsen og Pauline Geisler. Og endelig, men ikke mindst, 30 blæsere med deres elskede instrumenter. Vi spiller blandt andet numre fra vores tur nordpå sidste år, og vi sender en særlig varm hilsen til alle dem, vi mødte og var sammen med på denne tur mellem Godthåb og Saqqaq. Nuup nipilersortartuisa ukiut tallimanngornersiorlugit nalliuttorsiorneranni tamassi tikilluaritsi. Nuup nipilersortartui ukuupput guitari, bassi, tumorparpaallu. Aajuku qarsortartartut 30. Aanalu siulersorterput John Andersen. Erinarsortorissavagut Berti Paulinalu kikaniissiapput. Aasaq sinerissami tusarnaartitsilluta angalaarnitsinni nipilersortakkagut ilaatigut nipilersortassavagut. Kiisalu Nuup Avannaani inuppassuit qujallutalu inuulluaqqungaarpagut. Sinnattuleriallarama Qullissanut tikissimallunga illoqarfigisimasannut. Sinnattora erseqqingaarmat iteraluarama suna tamaat takorloorsinnaavara. Soorluluunniit helikopterip ilaaffimma nipaa tusaasinnaallugu. Taavalu nunnippugut. Aajuna oqaluffik. Aajuna atuarfik. Illukunnguarput. Kisianni maannakkut suna tamarmi allaangaarami. Ilumut taamani alianaallaraangami. Pingaartumik upernaakkut alianaalluinnartarpoq. Erinarsuut tusaqquulerpara taamani upernaakkut atortagarput. Eqqissivillutit tusarnaaqatiginnga. Takorluuininnilu ilangalunga illoqarfigisimasara takorloorlugu. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. We're gonna hitch you to a horse. Take you for a ride. While the horse be kicking, you're bound to slip and slide. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. It ain't no laughing matter, all that piddly-patter. The idea of a gallery, mighty high to do this. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. On the sunny side. Illoqarfimmi angalaartillunga takusat assigiinngittaqaat. Aajuna atuarfiga ila kusanaq meeqqallu nuannaarlutik erinarsorpalupput. Unnukkut taartumi angalaartillunga illoqarfimmi nipit takusallu assigiinngittaqaat. Nalunngilara unnuk manna uani qitissasut. Tassami nipilersorpaluk tusaalerpara. Ikani imerniartarfimmi atami niperpalunnera. Aammami nipilersorpalunneq erinarsornermik ilalik tusaavara. Atami tusaariarsiuk. Det må I meget undskylde. Vi gjorde det kun for, at man kan høre, hvordan det ikke skal lyde engang. Så fortsætter vi. Det må Tamaanimi alligama qimassallutit sapeqaakkit kusanartutit illoqarfiga. Nunannguara ungajakkit tamaanimi alligama. Qimassallutit sapeqaakkit kusanartutit illoqarfiga. Tassami illoqarfimmi angalaarpunga. Illoqarfik nuannarisara angalaarlugu. Erinannguarlu tusaajuagarput maannakkut ilikkaratsigu, qaa erinarsortigu tamatta. Maannakkut tusarnaassavarsi ilisarisimasarsi tamatigut nipilersortagarput. Nalliuttorsiornitsinni nipilersussavarput. Tassani Kristiaat saxofonissaaq. Massakkut niviarsiaqqat sisamat qitikkusulaarniarput. Naggataarnialissaagut. Qujanaq tusarnaarniarsimagassi, nuanneqaasi. Qujanarlu allanut inunnut tusarnaartitsinitsinni peqataallutik ikiuussimasut. Naggataarutigissavarput ikinngutia.